now we're live? Now we're live, I think. これできた? Are we actually live now? よかった. Oh, good. Okay, let me tweet real quick, okay? Sorry, guys. I was testing stuff out, and then it happened again. Okay. 和訳は必要な方はこちら。Alright. Ohanapi, good morning. Sorry for the tech issues as always. Welcome. Good morning. Does everything sound and look okay? I think everything should look okay. 音量など問題なさそうでしょうか？ちょっとさっきトラブっちゃったんだけど。Welcome, good morning. Happy Monday for those of you in Mondays. Happy Sunday if you're still in Sunday like me. Yay! Welcome. Ohanapi, good morning. Alright. 大丈夫そうかな？皆さん聞こえてるし、基本的に大丈夫そうかな？ Alright, it is our first story time stream with my new model. How do I look over on YouTube? It's my first vertical stream on YouTube too. Isn't it Monday everywhere? No, it's still... Oh yeah, I forgot today was Monday. Today's a holiday for me, so I don't have work. I forgot. So happy Tuesday か。Happy Tuesday か、日本は。Happy Monday for me, and then Happy Tuesday for you guys. 今日はのぴは祝日だから仕事休みなんです。だから日曜日だと思っちゃってた。But anyways, 縦型配信、新しいモデルでの初めての縦型配信です。イエーイ。こんにちは。Good morning. Welcome. Alright. So, let me explain what we're doing today, just in case I think there's some new people that I usually don't see. じゃあこの企画の朝活リスニングの企画の説明は簡単にしたいと思います。あんまり普段見ないお方も来てるように見えるので、はい、この配信は、できるだけ毎週やっている、朝活リスニングというみんなのリスニング力を上げるための配信になってます。のぴがチャット GPT の、力を借りて、オリジナルの短いお話を英語で作ってきたので、それを聞いてみんなと、リスニング力を上げましょうという企画です。なので英語が結構この配信は多めになります。日本語字幕が必要な方はツイッチの方に移動してくれたら、日本語字幕がそっちの方にあります。ちょっと動いてないでもうなんでだ？こっちのツイッチの方にいたら字幕が出てるはずなんですが、なんで字幕が出てないんだろう？ Why isn't... Oh, cause I'm not talking in English, that's why. そうだ、英語喋ってないと動いてない。そういうことだ。はい。なので、一応ね、移動したい方。あれ？コメントにも固定コメントになってますが、こちらの方で移動してください、ぜひ。はい。一応、読み聞かせだっけ？なんだっけ？リスニングか。リスニング。一応企画の説明もね。And then here's for you EN people. Alright! じゃあ、今日の企画始めましょうか。Alright, so today we are going back to the US to explore some new states. Okay? 今日からまた、アメリカの旅行の
お話を開始したいと思います。So, we went through all the popular states already. So we only have not as much popular states, but that's okay. There's 50 states in America. Each state has their own uniqueness. I don't know if I'm actually gonna go through all 50 states, but もうね、結構、違うな、観光客に人気な州はね、今までの過去の朝活リスニングで取り上げてしまったので、ちょっとあんまりそこまで人気じゃない、州が残ってしまってるので、あれなんですが、アメリカはね、50州もありますので、全部やるかわからないけど、残ってるやつでちょっと面白そうだなっていうところの州はやっていきたいと思います。So, today we're going to Minnesota! We are going to Minnesota! Do you know anything about Minnesota? ミネソタ州に行きます。ミネソタ州についてみんな知ってることあるかな？It's on the east side of the US. おはなぴ good morning, welcome! Today we're going to Minnesota. Minnesota. ミネソタ州って皆さん聞いたことありますか？ During the winter, I think it's one of the coldest state in the US. 冬にはアメリカの中で一番寒くなったりする州って言われてますね。Yeah. I don't know what else they're known for actually. Or yes, one place that they're very well known for we're gonna talk about in the story. 一箇所だけすごくミネソタといえばっていう有名な場所は今日お話の中で言います。でもそれ以外はのっぺもあんまり知らないんです実は。I've been to Minnesota before actually, but it was when I was younger, so I don't really have that many memories. I also only went there for like a couple of days, so yeah. But I do have one interesting story from my trip back then, so I'll talk about that at the end. 実はのびミネソタはね数回行ったことあるんだけどあんまり記憶がないです。あと短期間だったからそんなに思い出がないんだけど一個だけね面白いっていうかプチ思い出話があるので最後にね話したいと思います。 Alright, good morning, welcome 聞いたことあるよ。そうだよね、ミネソタ州って有名だもんねこれ毎回やるよ残りのアメリカツアー朝活リスニングでこれ毎回やるよこの流れOkay, well, I think everybody has started to gather up. So, 画面のやつ間違ってるやん。これだったずっと。Alright, anyways. I think everybody has started to gather in. So, let's begin, shall we? じゃあ、皆さん結構集まり始めたかなと思うので、始めましょうか。はい。もしね、初見さんとか来たりしてたら、ぜひね、みんなコマンドで、流してくれたら、ありがたいです。のっぴがよく出すさ、コマンド全然みんなも打ってもいいんだよ。You guys can always do all the commands that I do. So if there's any newcomers, please do feel free to type it out in chat. Like that. びっくりマークでやんなきゃ。英語の場合は半角じゃなきゃダメだけど。こうやってね、ぜひ使ってください。Okay, alright. ミネソタは野球で聞いたことある。野球が強い州なのかな？あんまりちょっとのびも情報が知らないんですが。Alright. じゃあ読んでいきましょう。Okay. Is everybody ready? 今のうちに和訳が必要な方はツイッチの方に移動してくださいね。いきますよ。Alright. Let's start then. So we're actually gonna start reading. Okay. じゃあ始めます。Nobi
a young witch who loved adventure, had always wanted to visit the human world. When she got the chance to explore Minnesota, she was excited. But she quickly realized that flying on her broom would look strange to people. Riding in a car felt funny. She tugged at the seatbelt and stared out the window, watching everything rush past. The first stop was the Mall of America, the biggest shopping mall in the country. When Nopi saw the indoor amusement park, Nickelodeon Universe, her eyes grew wide. She ran straight to the SpongeBob roller coaster, amazed that humans had rides as thrilling as magic. When the ride zoomed down a steep hill, she laughed with delight. After wandering through many stores, she spotted a sign that said, Minnesota's famous foods. Curious, she stepped inside and ordered cheese curds. When she bit into one, it made a squeaky sound, and she giggled. They were warm and delicious, like a magical treat without magic. Later, she visited Minnehaha Falls. The rushing water sparkled, and she wanted to make it glow with a spell. But she remembered she wasn't supposed to use magic in public, so she went on a peaceful hike instead. Along the way, she stopped to watch a squirrel and picked up a smooth acorn for a potion. For lunch, she tried a Juicy Lucy, a special burger filled with melted cheese. She took a big bite and gasped. The hot cheese almost burned her tongue. But she loved the taste and decided human food was full of surprises. By sunset, she was tired but happy. She had seen waterfalls, tasted amazing food, and shopped until her feet hurt. But there was one last stop. In Duluth, she watched the northern lights dance across the sky in green and purple. For once, she was speechless. Even witches didn't see something this beautiful every day. She smiled and took one last look at the sky, already excited for her next adventure. The end. Alright. How was it? Were you guys able to understand parts of it or all of it? どうでしょう？皆さん聞き取れましたか？部分的にでも全体的でもどうでしょうか？ Thank you for パチパチ Thank you! ちょっとお水飲みます。I'm gonna drink water real quick, okay? Ame1125 Thank you for the follow! Twitch の方でフォローありがとうございます。Thank you! Yes, we did travel to many places. I do have some time, so do we need another round? もう一回通しで読みますか？必要ないかな？大丈夫かな？もう一回聞きたいよっていう人がいれば読みますが、ちょっとだけ早めに。必要いらないなら復習に行きますか？だいたい聞き取れた？お、very good! スポンジボブだけ聞き取れた。I asked Google Sensei about Juicy Lucy name origin. It was funny. Oh, really? もう一回聞きたい? Okay, let's read it one more time since there are some people who want to hear it again.
さっきよりちょっとだけ早く読みますね。I'm gonna read a little bit faster than earlier. Alright, are you guys ready? いきますよ。Nopi, a young witch who loved adventure, had always wanted to visit the human world. When she got the chance to explore Minnesota, she was excited. But she quickly realized that flying on her broom would look strange to people. Riding in a car felt funny. She tugged at the seatbelt and stared out the window, watching everything rush past. The first stop was the Mall of America, the biggest shopping mall in the country. When Nopi saw the indoor amusement park, Nickelodeon Universe, her eyes grew wide. She ran straight to the SpongeBob roller coaster, amazed that humans had rides as thrilling as magic. When the ride zoomed down a steep hill, she laughed with delight. After wandering through many stores, she spotted a sign that said, Minnesota's famous foods. Curious, she stepped inside and ordered cheese curds. When she bit into one, it made a squeaky sound and she giggled. They were warm and delicious, like a magical treat without magic. Later, she visited Minnehaha Falls. The rushing water sparkled, and she wanted to make it glow with a spell. But she remembered she wasn't supposed to use magic in public. So she went on a peaceful hike instead. Along the way, she stopped to watch a squirrel and picked up a smooth acorn for a potion. For lunch, she tried a Juicy Lucy, a special burger filled with melted cheese. She took a big bite and gasped. The hot cheese almost burned her tongue. But she loved the taste and decided human food was full of surprises. By sunset, she was tired but happy. She had seen waterfalls, tasted amazing food, and shopped until her feet hurt. But there was one last stop. In Duluth, she watched the northern lights dance across the sky in green and purple. For once, she was speechless. Even witches didn't see something this beautiful every day. She smiled and took one last look at the sky, already excited for her next adventure. The end. Owari. Okay. So that was the second round. So let's move on to reviewing, okay? じゃあ今のが2回目だったので復習に行きましょうか。こんなびーありがとう来てくれておはよう welcome. Alright, so let's go to review time. So we went to Minnesota. ミネソタ州でした。じゃあ一番最初にHow did we get to Minnesota? How did we get to Minnesota? ミネソタにはどうやって行きましたか？ So usually we fly or use magic, but I think this is the first time where we didn't use magic. So how did we get to Minnesota? どうやってミネソタに行きましたか？ How did we get there? いつもとちょっと違う手段で移動しましたね。ほうきで飛んだ。No, we didn't fly this time. No.
No, we didn't fly this time. 今回はシートベルトしてたことだけ聞こえた気がする。 Yes, that's it. それです。 So we drove in a car. 車で行きました。初めてですね。今までの朝活リスニングでいつも魔法を使って行ってたので、初めて車で移動しました。 So we drove in a car and went to Minnesota. So we drove. Where did we go first? 一番最初に行った場所、どこでしょうか？ Where did we go first? So this is the place that I've been to. I've been there once. And then I had a semi-traumatic event there. So, 一番最初に行った場所どこでしょうか？のびが実際に行ったことある場所です、ここは。Where did we go? Our first stop. スポンジボブコースターがある場所です。ショッピングモール Yes, that's it! Very good! Yes, ショッピングモールの中にあるんです。So, there's an indoor amusement park. Indoor が室内で amusement park が遊園地。So, it's a mall with an indoor amusement park. So, モール It's the biggest shopping mall in the country. アメリカの中で一番大きいショッピングモールです。Yeah. And was anyone able to pick up the name of... so the mall is called Mall of America. Mall of America. Mall of America っていう名前のモールです。So, what about the amusement park? Does anyone remember the name of the amusement park? I think if you watch TV as a child, Japanese people probably know or is familiar with this name. So, その遊園地の名前聞き取れた人いますか？ The indoor amusement park's name. What's the name of the park? I think this might be the only amusement park for this brand. I've never really seen any other amusement parks that's this themed. ユニバーサルは聞こえたら、そう、ユニバース、なんとかユニバース。Oh, we got some spam here. Let me ban them real quick, okay? Let's see. Alright. So, ユニバーサルなんちゃらしかわかんなかった。Okay. So, the answer is 答えは Nickelodeon Universe. Nickelodeon Universe. Nickelodeon. Have you guys heard of Nickelodeon? Nickelodeon って日本でも番組やってたくない？ Nickelodeon Universe. So it's like the brand for SpongeBob. What else? What else? SpongeBob 以外なんだ？ What else is under Nickelodeon? Nickelodeon. Fairly Odd Parents? Maybe? Fairly Odd Parents. 初めて聞いた？スポンジボブのの会社だよ。Rugrats. I don't know if any of the other stuff. Oh, Teenage Ninja Turtles. Teenage Ninja Turtles. What else is famous in Japan? Ooh, that might be it. Avatar. Hello, welcome. Jimmy Neutron. Yes. スポンジボブ以外は日本では人気でないのか。Oh, poor Nickelodeon. そうなんだ。スポンジボブ以外は有名じゃないのか、日本では。Turtles, yeah, Ninja Turtles. Ninja Turtles はギリ日本で人気だったんじゃない？ Hello, welcome. Yes, but they're kids
kids TV show brand whatever 子供向けの番組ですねが Nickelodeon です。まあなんかディズニーみたいな感じね。Yes. So, and then so on at the Nickelodeon universe, what did we do? What did we do at Nickelodeon universe? So Nickelodeon universe で何しましたでしょうか？ Welcome, welcome! We're just going over today's story. Today's story was about Minnesota. What did we do at Nickelodeon Universe? 何をしましたか Nickelodeon Universe で。てっきり Nickelodeon って日本でも知名度あったのかと思った。SpongeBob roller coaster! Yes! We went on a SpongeBob roller coaster! SpongeBob roller coaster に乗りました。Very good. Yes. Yeah. I purposely put in SpongeBob because I knew you guys would be able to pick that up. スポンジボブっていう単語は絶対みんな聞き取れるだろうと思ったからそこは入れました。Yes, very good. Okay, then, so after the roller coaster, what did we do?After the roller coaster, what did we do? ローラーコースター乗った後、何しましたか What did we do? What did we do? 何したかな We ate something, right? I don't know if people in Japan know what this is.食べ物食べてた気がする。Yes! 食べ物 We ate something. But what? What did we eat? 何食べたかなわかるかなこれ日本であるかな何か有名な温かい食べ物。あ、そうだね。有名で温かかったです。Yes. 名前聞いたことなくて分かんなかったハンバーガーはここじゃない。ハンバーガーはこの後。チーズのやつ。そう、チーズのやつ。So we had cheese curds.We had cheese curds. チーズカーズ。日本語でなんだこれ日本語訳なんだちょっとね。チーズカード。チーズカードですね。カタカナでも。チーズカードって日本語で何なんだろうちょっと調べますね。チーズカード。チーズカード。チーズカードってなんだろうチーズカード Welcome, welcome おはようこんのぴんチーズカードは牛乳を原料とするしっとりした牛乳のかけらのフレッシュチーズでありそのままおやつに食べたり料理に使うですまあなんかちょっと固めなチーズみたいな感じかな美味しいです。チーズが好きな人は好きだと思います。Yes. If you like cheese, I think you'll like it. It's like a ball of cheese. But yes, so it was warm and yummy. And when you eat it, it makes squeaky sounds. It makes squeaky sounds in your mouth when you bite into it. 噛むとちょっとキュッキュッキュッって音がするんですね。It's like mozzarella balls, but it has more of a texture. Yeah.なんかモッツァレラチーズのなんかボールみたいなのあんじゃん。あんな感じなんだけどもうちょっと固めで食感があって噛むとキュッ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 って口の中で音がする。Yeah, it's yummy. If you ever have the chance, I recommend. I had my first one. I don't know, maybe it was in Minnesota or maybe it was Seattle. I forgot. But anyways, okay, very good. So we had some cheese curds.After the cheese curds, what did we do? After the cheese curds, what did we do? So, チーズカードを食べた後何しましたかどこかに行きましたね We went somewhere. But where did we go? Where did we go after we ate the cheese curds? What did we do?It was it was a nature, right? Very naturey. Welcome, welcome. We're going over today's story. We went to Minnesota.
So what do we do after we ate the cheese curds? 食べた後どこに行ったかな？そう、自然がたくさんある場所ですね。Was anyone able to pick it up or does anybody remember? 覚えてる人いるかな？ Not camping. We didn't drink water from the fountain. この後は聞き取れなかった？ OK。じゃあ答え。So the answer was, we went to Minnehaha Falls. Minnehaha Falls is a waterfall. Waterfall. Do you know what a waterfall is? Waterfall って何かわかりますか？ It's a waterfall called Minnehaha Falls. So cute. 滝です。Yes, 滝に見に行きました。滝を見に行きました。ミニハハっていう名前の滝です。ミニハハ滝です。ミニハハ滝。かわいい名前。Very cute name. Yes. So we saw the waterfall and we went hiking too. We went hiking. ハイキングにも行きましたね。And then we moved a lot and we got hungry. What did we eat? What did we eat for lunch? いっぱい動いてお腹空いてお昼何食べましたか？ What did we eat for lunch? So we had some answers earlier. さっき答えてくれてた人もいたね、これね。But it's a special something. 日本語でもハイキングはハイキングですね。そうだよね、みんなね。日本語でもハイキングはハイキングです。チーズが美味しそうなバーガー。お、すごい！チーズのところまで聞き取れてた。Wow, very good. Yes. Was anyone able to pick up the name of this burger? The name of this burger. It has a name. このバーガー、名前があるんです。名前聞き取れた人いるかな？このバーガーは多分肉の中に溶けたチーズが入ってますね。このバーガーのに名前があるんです。このバーガーの種類に。I've never had this before. Not Burger King. あ、すごい Juicy Lucy! Yeah! It's called Juicy Lucy! 名前かわいいよね。It's a cute name. Juicy Lucy っていう名前です。It's a type of burger apparently. I've never had it before. のっぴ食べたことないけど食べてみたい。I wanna try it. It's a Juicy Lucy. 美味しそう。Yes. It has hot cheese inside it and I burned my tongue. Right? 中に熱々の溶けたチーズが入っててちょっと舌をやけどしました。でも美味しかった。Okay? Alright. So, last, what do we do? Lastly, what do we do? This might have been a little bit hard. 最後に何しましたか？ちょっとこれ難しかったかもしれないな。So we went somewhere and saw something very beautiful. We went somewhere and saw something very, very beautiful. どっかに行ってすごく素敵なものを見ました。何を見ましたか？ What did we see? What did we see? I think it's basically... I didn't know that you can see this in Minnesota. Why didn't the people that I went to go visit show me around to this place? 夕日じゃちょっと違うな。惜しいけど。The resurrection of Jesus Christ. Nah. I mean, that would be pretty cool too. サンセットだけしか聞き取れなかった。あ、サンセットの後の話ですね、これね。夕方になって疲れたけど、あと一箇所行くとこがありますよっていう感じの文章でしたね、それね。So the answer is 答えは We went to a place called Duluth and watched the northern lights. And it was green and purple. Basically an aurora.
we went to go see an aurora. ドゥルースっていう場所に行って、そこの Northern Lights、簡単に言えばオーロラですね。And it was green and purple. 緑と紫のオーロラを見ました。Yeah. I didn't know you can see auroras in mainland US. アメリカの本土でオーロラが見えるなんて知らなかった。I didn't know. I thought it was like only Alaska. アラスカだけとかだと思ってた。But yes, so we went to see some aurora. Very pretty. Yeah. And that was the end of our trip to Minnesota. ミネソタの旅行はこれで終わりでした。Yes. Very nice, huh? We got a good balance of nature and the city, kind of. 自然と都会のバランスが取れた感じの旅行でしたね。Yes. So, alright. Let's go to reviewing today's 3 words and food. Yes, always food. What kind of trip is it without any food, right? じゃあ、今日の3つの言葉。The 3 words for today. Oh, I'll just drink some water too. じゃあ1つ目の言葉。First word for today. 今日の一言目。Strange. じゃあ文章読むので当ててみてください。But she quickly realized that flying on her broom would look strange to people. Strange. これオープニングの文章ですね。Strange. 移動手段を決めてる時の文章ですね。移動手段を決めてる時にほうきで飛んでいこうと思ったけど、一般ピーポーにとったらそれは何々です。だからやめました。So strange. この言葉、海外のドラマとか好きな人は聞いたことあると思うな。異なった、変なとか奇妙。Yes, very good. Yes. So, ほうきで飛んでたら変に見えるから車で今回は行きましょうっていうことですね。Very good. So strange. 辞書によると奇妙な、不思議な、変な、一風変わった、未知で見慣れないとかっていう意味です。海外のドラマが好きな人はね、ネットフリ限定の Stranger Things っていうドラマがあるんだけど、それとか好きな人はよく聞いたことある言葉じゃないかな。Stranger Things とかは奇妙なものみたいな感じのタイトルですね。ちなみにおすすめです。ちょっと怖いですが SF 系が好きな方はおすすめです。最後のシーズンがちょっとよくわかんないことになってきてるけど、前半はおすすめです。Yeah. If you never watched Stranger Things but like sci-fi stuff, I recommend it. But the last 2 seasons are kind of weird, so yeah, but it's still good. Yes. Online it says 10 to 18 places in the United States, at least 11 states. Look, you can see the aurora. Really? Wow, I didn't know that.Alright. Okay, well, let's go to the next word then. じゃあ、2つ目の言葉。この言葉は今回2回出てきました。Second word is rush or rushing. Rush or rushing. じゃあ、文章読むので当ててください。She tugged at the seatbelt and stared out the window.Watching everything rush past. これ車に乗ってシートベルトを引っ張って、窓を見たときに外の風景が何々していくのを見た。
じゃあ2つ目の文章を読みますね。The second sentence was we're at the Minnehaha Falls. The rushing water sparkled, and she wanted to make it glow with a spell. Rushing water sparkled. これは滝を見に行った時に、水が何々の水がキラキラと光って、魔法を使いたくなったっていう文章です。So rushing or rush. What does that mean? 通勤ラッシュとかと同じような意味。確かに通勤ラッシュのラッシュ。みんな通勤ラッシュのラッシュの意味分かっていつも使ってますか？どういう意味ですか？流れる、慌ただしい。あ、すごい。そんな感じ。慌ただしいとかが一番かな。はい。2つ目の文章は流れるって意味なんだけど、水が流れるって話をしてるからね。でも rush って言葉自体だけの意味は流れるではなくて、急ぐとか急行するとか急いで行動する、何かに突進する、突撃するとかっていう意味です。 OK? So通勤ラッシュのラッシュはそういう意味で付けられたはずです。 People who played Counter-Strike or StarCraft would know. Oh, really? 今英語のコメントでカウンターストライクとか StarCraft っていうゲームかな、ゲームをやってる人はラッシュって言葉がよく出てくるから出てくるらしいです。遊んでる人いるかな。 Okay, so なので水が流れる、水が勢いよく流れるの勢いよくみたいなところの方かな。なので流れるっていう意味でっていうよりも勢いよくのところの方ですね。 Okay, so now you know what 通勤ラッシュ means. So in Japan they call the rush hours for trains 通勤ラッシュ. But I chose it because I was kind of sure that a lot of people didn't know what rush meant, even though they use it on a daily basis. 通勤ラッシュってよく使うけど、ラッシュって意味みんなあんまり知らない人意外といるかなと思ったので、今回ちょっと選んでみました。Okay? Alright, so the last word for today. Last word for today. 今日の最後の言葉は steep。Steep. へえ。じゃあ文章を見ます。When the ride zoomed down a steep hill, she laughed with delight. When the ride zoomed down a steep hill, she laughed with delight. So this is when we were riding the roller coaster. これはジェットコースター乗ってる時の文章ですね。そう、乗り物がビューンと何々な坂を行った時に、のびは楽しくて笑いましたみたいな文章ですね。なので何々な坂、どういう坂か。Steep hill. So what does steep mean? 急な、very good. Yes. So 急なとか、あとは、険しい、あとはひどいとかっていう意味もあるし、途方もなく高いとか、大げさな、無茶な、急な、激しいとかっていう意味もあります。急勾配、そうです。急勾配とかっていう意味です。Very good. So it was a very steep hill. すごく急な坂。すごく急でちょっと高い坂みたいな感じかなの、乗り物ジェットコースターがそういう感じだったからビューンって言った時にのびは楽しんで笑いました。ちなみにのびはジェットコースターめっちゃ大好きです。絶叫系大好きです。Yeah, I love roller coasters. I haven't been on one in a while though, but I really like them. Okay, so those were the 3 words for today. 今日の3つの言葉でした。strange, rush, and steep. 全部ね、使い方の話するの忘れた。
全部日常的に使っても問題はありません。まあ、ただ状況は結構選べますよね。strange とかはまあビジネスの状況に使ってもいいけど、まあなんかそういう話はビジネスの状況で使う機会があるかはまあ会社によるかもしれないね。で rush とかは全然使いますね。急いでた時とかI'm in a rush I'm in a rush は急いでるんですとかって意味になりますね。で steep はこれもまた結構そういう状況を話してる時にしか使えないけどthat was a steep something まあそう何かがすごいなんだ急な時とかには使えますね。急なものですね。大体状況っていうよりもなんかものを説明するときに使いますね。strange は全然使えるわ。例えばなんかそれ変だなーって時にthat's strange とかなので仕事でなんかあれそれはちょっと変だなーみたいな時にthat's strange とかっても言いますね。prices can be steep too. That's true. I feel like that's much more businessy. I feel like I don't hear people using that too much on a daily basis. でも、値段も steep 使える時もありますね。これのがなんかビジネスっぽい感じですね。値段の説明する時にも言ってもいいかもしれないです。なので、すべて使っても問題ないですね。どんな状況に使っても大丈夫なので、ぜひ覚えて使ってみてください。Do we have any questions so far? あれれおかしいぞって時ですか？そう。Oh, that's strange って。でもなんか、あれれおかしいぞみたいな子供の感じじゃなくて、全然、あれなんかおかしいですねとかっていう時にも全然、年代関係なく言えます。なので、なんかちょっと幼いとか子供っぽいとかふざけてるような言い方ではもう全くないです。はい。コナンなの。そうなのね。ごめんね。ちょっとコナンあんまり詳しくないので、そういう、ちょっとわかんないんですが、申し訳ない。コナン担当はエニーちゃんなので。はい。If you have any questions, feel free to put it in chat. But if there aren't any, I'm gonna read the Japanese translation real quick, okay? で、質問などあれば、コメント欄に書いてもらっていいんですが、その間に、日本語の和訳をババーっと読もうかなと思います。OK? じゃあちょっと読みます。ノビは冒険が大好きな魔女でずっと人間の世界を訪れてみたいと思っていた。ミネソタを探検するチャンスが訪れた時、彼女は大喜びした。しかしすぐにほうきで空を飛ぶのは人々にとって奇妙に見えることに気づいた。車に乗るのは不思議な感じがした。シートベルトを引っ張りながら窓の外を眺め、景色が次々と流れていくのを見つめた。この次々と流れていくのところの表現が rush とのことですね。でさっきの奇妙も strange ですね。最初の目的地はアメリカ最大のショッピングモール、モール・オブ・アメリカだった。ノピは屋内遊園地ニコロデオンユニバースを見た瞬間、目を大きく見開いた。人間の乗り物が魔法と同じぐらいスリル満点だなんて。彼女はスポンジボブのジェットコースターに一直線に走り、急な坂を猛スピードで駆け下りると歓声を上げて笑った。この急がさっきのスティープですね。スティープ。たくさんの店を歩き回った後、ミネソタ名物料理と書かれた看板を見つけた。気になって中に入り、チーズカードを注文した。一口食べるとキュッと音がして、彼女はクスクス笑った。温かくて美味しくて、まるで魔法なしの魔法のごちそうのようだった。その後のんぴは峰母の滝を訪れた。勢いよく流れる水がキラキラと輝いてたので、魔法で光らせたくなった。勢いよくがさっきの rushing ですね。rushing。でも公の場で魔法を使ってはいけないことを思い出し、代わりに静かなハイキングを楽しむことにした。途中リスをじっと観察したり、ポーション用に滑らかなどんぐりを拾ったりした。
お昼にはジューシールーシーというチーズが中に詰まった特別なハンバーガーを食べた。大きくかぶりつくと熱々のチーズが舌を焼きそうになり、思わず息を飲んだ。でもその味が気に入り、人間の食べ物は驚きに満ちていると感じた。夕暮れにはすっかり疲れていたが、心は満たされていた。滝を見て美味しいものを食べて歩き回って足が痛くなるほどに買い物をした。でも最後にもう一つだけ訪れたい場所があった。ノピはデュルースで夜空に踊るオーロラを眺めた。緑や紫の光が揺らめく様子には彼女はしばし言葉を失った。魔女でもこんなに美しいものを毎日見られるわけではない。微笑みながら最後にもう一度空を見上げ、次の冒険に思いを乗せたかな。屋内。屋内って読むんだ。そうなんだ。屋内って読むんだ。知らなかった。こんな感じです。はい。そんなにはひどくなかったね、今回の翻訳。The translation wasn't that bad this time. Good job, ChatGPT. You're improving. はい。っていう感じでした。全部のね、お話聞き取れなかった方はこんな感じだったので、これで全部わかったかなと思います。Alright. Any questions? 質問大丈夫そうかなSo, I'll talk about my actual experience at Nickelodeon Universe. じゃあ、Nickelodeon Universe にのぴが実際に行った時の思い出一つ話します。So, I was on the roller coaster, and I had my hair down, I think. No, I think I tied my hair up. I forgot. Either way, I was on the ride, and my hair is, as you can see, kind of long, decently long, right?So I rode that roller coaster, and the worst thing happened. There was someone that was on the ride chewing gum, and their gum got stuck in my hair. It was the worst thing ever. And I was like almost crying in the bathroom trying to get it out of my hair.I forgot how I got it out of my hair, actually. I didn't have to cut my hair, though. So I don't remember what I did. But it was still gross and disgusting, and it sucked. So yes, do not ever ride a roller coaster with something in your mouth, guys, okay? It's basic knowledge, common sense, but whoever the fuck that was...didn't have that common sense. そう、簡単に言うと、乗った時に、前に座ってた誰かがガムを噛んでて、それがのぴの髪の毛に入って、もう半べそかきながらトイレで取ろうとして、どうやって結局取ったのか覚えてないんだけど、髪の毛を切らなくてよかったはず。髪の毛を切らなかったんだけど、家帰るまでそんなガムが頭にひっついてて、マジで半泣きの状態で最悪で気持ち悪くてっていう思い出があります。だから皆さん、ジェットコースター乗るときは絶対に口の中になんか物を入れて乗るのをやめましょう。そんなの基本的な誰でも知ってる情報だと思うけど、その子は親に教えられなかったんだね。It could have been worse. Oh, like barf. Yeah, but still, like, come on, like, you should know not to have anything in your mouth when you're riding a roller coaster. Like, you could also choke on it, right? It's it's like a hazard. でも本当に普通に周りにも迷惑だし、本人も危ないよね。普通にさ、喉に引っかかってさ、息できなくなっちゃったりするからさ、自分にとっても他人にとっても良くない行動なのにやってしまってたんですね。はい。But yes. But that's my biggest that's my biggest memory from Minnesota, unfortunately. And it was very cold. I think when I went, it was super cold and it was snowing. And we made like a snowman and played in the snow. But yeah. あとはもうそれがミネソタの一番の思い出で、他は、行った時期がすっごい寒くて雪降ってて、雪だるま作ってそり乗って遊んだりとかしたっていう思い出くらいですそれ以外はあんまり覚えてないんだよね。
But yes. But apparently there's a lot of other things to do there that I didn't do. So maybe if I ever visit again, I would like to do those activities. And also eat a Juicy Lucy. 次ね、またミネソタ行く機会があったら、今回ね、こんなことができるんだってこと、新しい発見があったので、行ってみて。あと、ジューシールーシーが食べてみたいですね。ジューシールーシー。I've never heard of a Juicy Lucy until this story, so. はい、っていう感じです。じゃあ、今日はこの辺で終わりましょうかね。じゃあ、お名前呼びに行きますか。じゃあ何にしようかな、今日のキーワード。What should we do for our keyword? Thank you all for redeeming. I need to make the redeem count more expensive. I feel like you redeem so much. Not that it's bad, but like I feel like that's all you do when you redeem something. じゃあ今日のキーワード何しようかな。やっぱ Juicy Lucy かな。Juicy Lucy 響きもいいんだよな。I like how Juicy Lucy sounds too. So I think I'm gonna do Juicy Lucy for today's keyword. So, I'm gonna do roll call. So if you would like me to call your name, please put Juicy Lucy in the chat. It's juicy. It's spelled juicy. Juicy as in like a juicy juice. Yes. Alright. So everyone, thank you for coming. Thank you for coming. じゃあI hear you're coughing. I hear you need it. That's true. That's true. Oh, thank you for redeeming stretch too. Let's stretch real quick before I do roll call then. じゃあ、お名前呼びしてきますか。Alright. コムカムさん、Thank you for coming. たぬきのしっぽさんも Juicy Lucy, Thank you for coming. シュミーさん、Juicy Lucy, Thank you. でっかい鳥さん、Juicy Lucy, Thank you, Thank you. やいやい様も Juicy Lucy, Thank you. あとね、昨日一昨日日本だと昨日かな一昨日かなの、お披露目の時にね、スパちゃんもありがとうございました。Thank you, Thank you. マダーナイテザーさん、Thank you, Thank you. Alexander, Thank you for coming. Welcome, welcome. タルシバさん、Thank you for coming. いつか食べてみたいね。ぜひ。でも日本なんか似たようなのありそうだよね、全然。だって日本ってハンバーグによくチーズ入れるじゃん。Let's see. 卵焼き。ちょっと待って。卵焼きさんのさ、この残りの漢字、結局、卵焼き大丈夫ですか？OK です。ありがとう。Thank you for coming. トニー、Thank you for coming. Welcome, おはなぴ。スジロ、Thank you for coming. Oh, Strange 4 also, Thank you for coming as well. Yuri, Thank you for coming. おはなぴ welcome. おはなぴ今もうね、お名前呼びしてます。ワドさん welcome, thank you for coming. タクチャンネル Thank you for coming. ありがとう。折り紙おはなぴ welcome. ハル Thank you for coming. Oh, Raiders? Oh, thank you, Raiders. Welcome. 猫ちゃんか。お花火猫ちゃんおはよう。朝活お疲れ。お疲れ。Thank you for coming. For those of you who don't know her, that is my genmate right here. Let's see if I can. 久しぶりにこれやるな。エネルジコ。There we go. Alright. Welcome, welcome. 子猫の皆様、Good morning. Welcome, welcome. 今お名前呼びしてるので、ぜひね、コメント欄に Juicy Lucy 今日のキーワードです。Juicy Lucy が何なのか気になる方はぜひアーカイブチェックしてみてください。はい。どこまで読んでた？花園のジンベエザメさんを Thank you for coming. Pedro, Thank you for coming. いちえさん Thank you for coming. N さんお花ピー Thank you for coming. Let's see. Oh, lots of
I don't know who I read and who I didn't read. 読んだ人と読んでない人が分かんなくなっちゃった。Juicy Lucy って書いて Juicy Lucy いや、名前呼ばれてない人 Juicy Lucy って書いて。誰読んだか読んでないか分かんなくなっちゃった。かわいいですな。猫ちゃんもかわいいよ。初めての新しいモデルでの朝活。いいですね。あ、折り紙 Thank you for coming! I think I read you, so there we go. Okay. 他にね、読んでない人いたら、ぜひコメントしてくれたら読ませていただきます。Alright. But yes, I think that should be it. そんな感じかな。あ、一恵さん Thank you for coming! おふー Thank you for coming, Juicy Lucy! なので、朝活リスニングにはね、ちょっと週に1回ぐらいの感じかなと思うので、去年はね、ちょっと頑張って仕事のお昼休み休憩中にやってたんだけど、ちょっとあんまり、続かないなっていうことが分かったので、ちょっと難しいなっていうことが分かったので、のぴの日曜日はみんなの月曜日だから、今日は祝日だったからあれだけど、そうやって大体日本の月火になるかなと思うので、月火のどちらかは朝、基本的には月曜日ですね。朝活リスニングという風に覚えてくれればと思います。Juicy Lucy で会っております。合ってるよ、ダッシュさん。Thank you for coming! トリン Thank you for coming as well! ということで、じゃあ今日はこの辺で終わりましょうか。Alright! So, talking about, I guess, other future streams for this week. Let's see. Next stream is going to be on Thursday night. I'm planning to play Mario Kart because I'm doing the Mario Kart with you guys next week. So I'm gonna practice over on Twitch, okay? 今週の次の配信は、金曜日のお昼ですね。お昼過ぎに Twitch の方で、来週、視聴者参加型マリカやると思うので、それの練習を Twitch の方でやろうかなと思ってます。Yes. And then on Friday night, I will be doing a zatsu, going over the model reveal and stuff, showing all the rest of my expressions and talking about stories about making all the stuff. で土曜日のお昼過ぎからは、新美女のお披露目の振り返りですね。残りの表情差分だったり、いろいろ作ってた時の裏話とかの話をしようと思います。And then on Saturday, I'm gonna go out and filming. I'm gonna go touch grass, guys. So I'm gonna post shorts on that day, okay? 日曜日はちょっとね、ショート用のロケ撮影に行くので、その日はショート動画だけになります。はい。ということで、ぜひね、マリオカート持ってる方は来週にするので、一応待機場はもう上がってるので、日にちは確認できますが、準備しといてください。Alright, so, I think that's it for today. こんな感じかな。はい。Alrighty, so, if you need to check out my schedule, it's on Twitter and free chat and whatever, so please do check that out. スケジュール確認したい方は Twitter やら、フリーチャットの方とかにいろいろ載ってるので確認してください。Okay? If you haven't already though, please do like and subscribe. まだしてない方いたらぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。Alright, as always, thank you so much for coming. Have a, let's see who we can rate. Have a magical rest of your day. And I will see you guys on Thursday night ですね。金曜日か日本だったらにお会いしましょう。で、レイド先をどうしようかな。Who should we raid? Who should we raid? Who should we raid? Let's raid 猫ね、すずちゃんレイドしようか。Let's raid すず。We became friends through マゼクラ通してね、仲良くなったすずちゃんマイクラしてるので、ぜひみんなでおはよう言いに行きましょう。Okay?Alright. つなびでした。つなピー。See you guys on Thursday.
バイバイ。